Сергей Меняйлойы указмӕ гӕсгӕ ӕхсар, ӕвзыгъд ӕмӕ удуӕлдайдзинады тыххӕй Ирыстоны намысы майданӕй хорзӕхджын ӕрцыд йӕ мӕлӕты фӕстӕ интернационалон батальон «Пятнашка-йы» командыгӕнӕг дӕлбулкъон Мамиаты Олег, фӕсномыг Мамай, зӕгъгӕ. Хӕрзиуӕг райстой йӕ бинонтӕ. Регионы разамонӕг Мамиаты Олегимӕ уыд зонгӕ. Стыр кады аккаг, дӕнцӕгӕн хӕссинаг ӕмӕ дзы мах стӕм сӕрыстыр. Йӕ ном рох нӕ уыдзӕн, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Мамиаты Олег райгуырд Дзӕуджыхъӕуы. Архайдта 2000 азы хӕстон цауты Хуссар Ирыстоны. 2014 азы фыццаг фыццӕгты хсӕн барвӕндонӕй ацыд Донецкы Адӕмон Республикӕмӕ. Хӕцыд батальон «Восток-ы». Уый фӕстӕ уыд сгарӕн размӕбырсӕг батальоны командыгӕнӕг. Архайдта бирӕ хӕстон операциты ӕмӕ фӕмард йӕ хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ ӕвддӕсӕм майы 2010 азы. Йӕ мӕлӕты фӕстӕ Мамиайы фырт хорзӕхгонд ӕрцыд Донецкы Адӕмон Республикӕйы уӕлдӕр хӕрзиуӕг Хъӕбатыры номӕй.